Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i video ah Sani ni a kisui England Premier League tua kisui khinnate uh gen ni in ah, a masa pen in ah Sani ni zingsang a bel Arsenal in ah tantet club Coventry City te pen goal 3 goal bem a kician tak le nasia tak a zo. Tua pen video zong i bawl khit cin in ah, tua khit ciang nitak lam ah pen a puaisin masa penpen ah, nitak nai 6 ah pen Hull City le Manchester United kisui. In ah hih puai ah pen suima video i bawlna zong gen nam mah bang a, Hull City pen engkuin a tachet nei mahmah hi i cih zah khat a, engkuin pretate thapiak dan zong thangah huai mahmah, tua ciang a Hull City te kasa kut zong thangah huai mahmah, bang hang hiam cih leh amau pen taisit a tapi lo in ah, khansit a tapi maw in ah, back nga 5-4-1 tawh kimawl in ah, goal piak loh theihtheih ding ci a kimawl, tua ciang a a ngah sunsun uh leh counter attack, tanpian taisit tawh kimawl cih dan a ahih mah bang uh a, amau a pen, amau i kasa kut pen kizang thei maw in ah, yang Manchester United te a leuleu ciang a, bawlung pen a khe sung a kemkem pong in ah, ball possession khong ngahngah pong in ah, hang a bangmah kician tak a taisit zong hih zo lo. Tua ciang a side back te kiang Luke Shaw zong, Mazraoui zong, taisit tawh kithuahna thanemna tampi tak nei maw in ah, cross te la hoih lo, tua ciang a, corner khong a sunsun deuh zong ten le zong bangci dia lauhuai lo maw in ah, kungpangpa, Hull City kungpangpa khut sung ta khong a tung ci dan hi in ah. Mbeumo in ah nih vei thum vei khong a sut a lauhuai om, tua ciang Patrick Dorgu zong hi sang hoih zaw lai le, a khup ding zong pawlkhat om ci ni in ah. Tua dan lo a buang a pen Hull City te kasa kut pen hoih mahmah ci thei maw in ah, Arsenal tawh puai lai a, a sui khinna video i bawlna gen mah bang a, tantet club a tin nge ten pen hi a tin cihte tawh kituak ciang tua dan a khansit deih tak a khak ding, bitsak ding, tua khit ciang a counter tanpian taisit kimawl ding, tua pen amau a ding a hoih penpen i cih zah khat a, Hull City ten tua pen zang thei mahmah in ah, Manchester United ten tua pen silah mahmah. Tua hi in ah kong kilai ma Hull City in ah goal nih khum maw hi in ah, a khum gial zong pen Hull City te back te gial hi in ah, Ayari a cih pa le Mendy, a lei thak pa Mendy a cih pa te gial hi in ah goal khat tua khum, tua zong pen a masa pen corner pan, tua khit ciang a nihna pen free kick pan hi in ah, bang a tekan ball pan mah hi in ah, open play pan a hi lo. Tua hi in ah nungkum a Premier League position masa penpen a suina uh a zong, Manchester United in ah Arsenal pen tua dan mah a dawngkan ball mawl khat pan a goal pian tua tua lel, tutu zong tua dan mah a lel. Tua bek tham lo a Man U in pen hi tantet club te tawh phun puai a kisuihna ah puai 12 bang a suih khinna puai kua zon puai thum tei hi in ah, puai khat zong a lel nai lo in ah, yang tutu nga pen puai khatna lel ta maw. Tua ciang a Hull City le Manchester United te kikal a pen Premier League puai 10 a suih khinna uh ah Hull City in puai khat zong zo lo, puai giat lel, puai nih kidin hi in ah, yang tutung pen Hull City in ah Manchester United te zo taktak ta maw hi in ah, puai khatna zo ta ci hi in ah, Manchester United te ding bel a kimawl dan, a back te zong khial thei, khial namnam thei, tua ciang a Senne Lammens bel, a kungpangpa Lammens bel hoih mahmah ci ni maw hi in ah, ama hang hi kei le zong a goal ding, goal khat goal nih zong om thei lai ci ni in ah, a hiang center back te zong, side back te zong thangah huai lo, tua ciang a Quinn le a lei thak Andrey Santos le Youri Tielemans te pawl, Bruno Fernandes amau teng thum zong pen position khong, bawlung pen a khe sung a kemkem pong in ah, hang a bangmah thih hiau a taisit tawh kizopna bangmah hih thei khol lo maw hi in ah, thangah huai lo, Andrey Santos le Youri Tielemans zong thangah huai lo lo ci ni in ah, taisit a zong pen Mbeumo zong, Matheus Cunha zong, kuakua zong thangah huai vet lo maw hi in ah, tutung Manchester United kasa tama line-up a thot teng khempeuh ah a thangah huai lua pen kungpangpa ci sim lo dangte om khol lo. Tua hi in ah, center back a Heaven bang pen pre-season a hoih napi in tua puai a bang hoih lo, hoih pha lo maw hi in ah, Hull City te taisit mu McBurnie pen theng zo pha lo ci ding hi mai. Tua hi in ah Hull City pen tua pen a zawh tang mahmah kimawl dan uh pen ball possession ngah lo bek hi in ah, hang a amau i a counter te a tanpian taisit te uh pen lauhuai thei mahmah, goal dekdek hi in ah, tua hi in ah Hull City pen hoih zaw thamtham ci thei maw. Tua tawh Hull City in ah lungkimhuai tak mah a Manchester United pen goal 2 goal bem a zo ci ni in ah, Manchester United te a ding bel hih thu pen hoih khol lo ci ni in ah. Tua khit ciang in ah, nitak nai 8 le lang a kisui pen Everton te pawl, Ipswich Town te pawl, tua ciang bang a Leeds United te pawl, tua dan hi in ah. Tua sungah Everton in pen Crystal Palace goal 2 goal bem a zo. Tua khit ciangin ah Taunted club mah hi Ipswich Town in zong Sunderland pen goal 2 goal 1 a zo. Tua khit ciangin ah hi Nottingham Forest in bel innkuan ah Leeds United te goal 9 goal 1 a lel. Ci-in ah na gen le lang poite bel a tin ci poi om lo ahih teh tua danin a tomin gen suk ziau ni in ah. Tua khit ciangin ah 11 a kisui pen London Derby Brentford le Tottenham Hotspur. Hih puai ah zong pen video i bawlna i genna mah banga Spurs te a ding pen mi thak tampi tak tawh i cianga bangci dia a ta cia ding pen hamsa mahmah ding hi ci zah khan mah hih puai ah zong Spurs ten pen Brentford bangci dia dem zo vel lo. In Brentford pen a hoih mahmah khinsa, amau i kimawl dan ahi zong a kasa han ci dan amau pen dan khat a nei khin sisetsa hi in ah tua pen Tottenham Hotspur te tun amau kasa tama thak tampi tak tawh a ki bangci a kiphoihsi tawm pan ahih cianga tua Brentford te a neihsa uh a dan pen Spurs ten a dem zo vel lo cih thei mai maw. Tua hi in ah Spurs in ah hih puai ah goal 3 goal 9 tak a lel. Tua hi in ah Brentford pen innkuan ah hoih mahmah. Tua ciang amau hih Premier League ah pen a tin ci a tin nge ci dan om kisai tuan khol lo a, amau innkuan ahihna ka le thahat thei mahmah hi cih zah khat a Brentford pen in ah thahat mahmah, Pritha te thapiakna hi zong ci dan tawh amau pen hoih mahmah in ah Tottenham Hotspur te zo maw in ah Lewis Potter te pawl, tua ciang Janet te pawl, a nau khan lum a de kuai a di hi teng in ah goal khat te khum in ah Tottenham Hotspur ten goal 3 goal 9 tawh lel. Tua ciang Spurs pen zaya a sen 20na tung, tua ciang Brentford pen Arsenal tawh zaya a khatna nihna amau tegel kikual ci ni in ah. Tua hi in ah zaya tawpna pen Spurs, Coventry, Manchester United cihte pawl om maw. Tua hi in ah tua Nipi ni a zong a kisui ding pawl khat om lai. Tuate zong sun lam ciang amau i kisuih ma video bawl lai ni in ah. Tua Sani ni a kisui khin Premier League ah Arsenal in ah goal 3 goal 9 a Coventry City zo. Tua ciangin ah Man U in bel Hull City goal 2 goal 9 a lel. Everton in zong 2-9 a zo. Tua ciang Ipswich Town zong 2-1 a zo. Nottingham Forest in 9-1 a lel. Spurs in 3-0 a lel ci dan hi in ah. Tua kisui khin teng ah Premier League ah innkuan ah a lamdang a Nottingham Forest sim loh a dang teng khempeuh in ah innkuan ten zo gai maw hi in ah. Nottingham Forest le Leeds United puai bek, Leeds United in ah a week win pan a goal 9 goal 1 a zo. Tua lo khempeuh pen innkuan ten ah bangmah khialhna om lo a zo uh ci ding hi in ah. Tua lo Premier League lo a dang ah hih La Liga zong pen Real puai zong zan a om in ah Real in zong goal 1 goal 2 a zo. Tua ciangin ah Real pan a goal khum pen Jude Bellingham in goal khat, tua ciang a a mi lei thak pau SP a cih pan zong minute 90 goal khat tua tawh nau cia gu tawh Real Madrid ten 1-2 a zo. Tua khit ciangin ah Germany Bundesliga lam ahih leh pen Borussia Dortmund le Bayern Munich te amau German Super Cup kitui in ah tua lai mun ah zong Bayern Munich in ah zo maw. Tua hi in ah Bayern Munich in ah Super Cup ngah cih zan nitak, Sani ni nitak le Sani ni zan, Nipi ni zingsang tung a kisui khin teng tua teng a tom in ah tua dan a gen hi ni. Video tawp dong en sak khempeuhte tungah lungdam mahmah hi le.